Internazionalitari. Boletin su lis minorancis linguistichis e lis nazions cence stât. Par cure di Carli Pup. Ben cjatadis e ben cjatâts a dutis lis scoltadoris e a ducj i scoltadôrs di Radio Onde Furlane de bande di Carli Pup. Vuê o tachìn cuntune gnove che nus rive de Corsiche. E jerin sù par jù un miâr lis personis che 23 di Març si son dadis adun denant de prefeture di Aiaccio in rispueste al apel a manifestâ fat indenant dal coletîf Parlemu Corsu. La iniziative e veve chê di domandâ la introduzion dal insegnament curicolâr dal e par cors intes scuelis de isule, des maternis aes secondaris. La domande e cjape ancje plui fuarce denant de preocupazion che di ven de riforme de educazion secondarie in discussion a Parîs, che e menace di gjavâ lis lenghis minorizadis ancje des scuelis superiôrs là che son insegnadis. La manifestazion e je stade une des plui partecipadis dai ultins agns e e à viodût adun students e professôrs, parlamentârs, deputâts regjonâi e consieris comunâi dai partîts nazionalitaris, personalitâts de societât civîl e rapresentants dal associazionisim. La mobilitazion e jere stade anticipade ai 21 di Març dal bloc de Universitât de Corsiche, simpri cun chê di rivendicâ l'insegnament bilengâl. La azion e jere stade coordenade di trê organizazions dai students adun cun Parlemu Corsu. E saran i ricercjadôrs de Universitât di Aberdeen a coordenâ il gnûf scandai gjenerâl sul Scots, le varietât linguistiche doprade in buine part de Scozie e in cualchi aree de Irlande dal Nord. In dì di vuê son disponibii un atlant linguistic de Scozie e un dizionari di Scots, che divegnin massime di une ricercje linguistiche fate vie pai agns 50 dal secul stât, intant che pes varietâts scozesis feveladis in Irlande no si à nuie dal gjenar. Dal moment che lis lenghis e mudin cul timp e cambiin formis e piardin e acuistin peraulis gnovis, e che Scots al va dilunc a vê un pês impuartant inte culture e te vite di ogni dì, le gnove ricercje si propon di fotografâ le situazion atuâl de lenghe e di inzornâ i materiâi disponibii. Il studi si inviarà in forme sperimentâl inte aree nord-orientâl de Scozie, là che lis varietâts di Scots son plui vivarosis, par slargjâsi po al rest dal teritori scozês e a Irlande dal Nord. Par rivâ insom i coventaran diviers agns di lavôr. Le aministrazion comunâl des trê citâts plui impuartantis dal Paîs Basc sot aministrazion francese, Baiona, Angelu e Miarriz, e àn decidût di inviâ pe prime volte in maniere unitarie une campagne pe scolarizazion in lenghe basche, par fâ cognossi aes fameis les oportunitâts dal insegnament bilengâl o imersîf. I percors scolastics che cjapin dentri l'euskara e son daûr a cressi intal Paîs Bas dal Nord e doi agns indaûr e àn passât le cuote dai 10.000 iscrits. Dut câs, al è propit tes areis urbanis plui grandis che l'insegnament par basc al fâs plui fature. Cun di fat, tra i 8.650 fruts che frecuentin les scuelis intes trê citâts, chei iscrits a percors bilengâi o a imersion e son dome 1.625, o sei pôc plui dal 18,5%. Le scuele gaeliche di Glasgow si conferme al prin puest sul plan cualitatîf tra les secondariis gjestidis de aministrazion citadine e al diesin tra dutis chês publichis scozesis. Cuant che lis superiôrs e son stadis inviadis, tal 2006, i iscrits e jerin dome 33, cumò e son 343 e e van dilunc a cressi an dopo an. L'80% dai students e rivin di fameis là che no si fevele par gaelic, ma che listess i gjenitôrs e dan un contribût impuartant intai percors educatîfs dai fîs, e ancje chel al jude a cressi le cualitât de scuele. Cuasi il 20% dai arlêfs al rive di cuartîrs che son tra i plui puars de Scozie, a dimostrazion che, contrari di ce che al sugjerive cualchidun, le cualitât dal insegnament no je leade al fat che a frecuentâ le scuele e saressin dome i fîs de alte borghesie citadine. Choisich mi cuid di mo oigse, e mo ri taobh a' chuain. Bha sinn coltach ach bha ise a' fuireach tiotan bhuam. An sin ceann dà ag ràdh a bheil e fìor gun cualu, gu bheil dàil gealain a pòsadh tràth Luain. Fac mi an cridhe bha ag èirigh nam bhroilleach riapte luath, is thuirt mi, tha mi cinnteach, carson bu bhrèagha bhuam. Ciamar as smaoinichinn gun glacinn an rionnag le gach òr, gum beirinn ort gun cuirinn i gu ceallach nam phòc. Cha do ghabh mise bàs can cèasaidh ann an èiginn chruaidh na Spàinn. Is ciamar sin bhiodh tu leagan ri an duais ùr an dàin. Cha do lean mi ach an t-slighe chrìon, bhiodh geasal thuram shlàth. Is ciamar sin a choinnich Inte soaze dal disen di leç di riforme dal sisteme scolastic francês al è stât metût dentri un emendament che al oblea a meti fûr in dutis lis classis le bandiere francese e chê europeane. Denant di cheste prospetive, le organizazion Pour la Bretagne e à inviât une petizion là che si domande che intes classis dai cinc dipartiments che formin le Bretagne storiche, a chestis dôs bandieris i si zonti ancje chê bretone. I nestris fruts, si lei te petizion, no àn di jessi condizionâts di une identitât che e pretint di jessi egemoniche a dam di chês altres componentis de lôr identitât. Par Pour la Bretagne, i students a àn il dirit e il dovê di jessi educâts intal rispiet de culture, de lenghe e dal patrimoni de lôr tiare. Ai 19 di Març e son stadis publicadis lis gnovis liniis di indreçament gramaticâl pal gaelic scozzês. Si trate di un lavôr metût adun de Agjenzie Publiche pe Lenghe Gaeliche e de Universitât di Glasgow, cu le colaborazion di esperts, operadôrs linguistics e fevelants natîfs. Le vuide e rapresente un imprest impuartant par disberdeâ une disine tra i ponts plui ingredeâts de gramatiche dal gaelic contemporani e met lis fondis par une gramatiche gjenerâl de lenghe. Chê par vê des liniis di indreçament gramaticâl e jere une dibisugne fate indenant za di timp des personis impegnadis cu le lenghe o che a jerin daûr a imparâle. Nassude intal 1979, le associazion dai gjenitôrs di students pal insegnament dal breton, che di cualchi an e à mudât il so non in Div Yezh Breizh, e finìs chest an 40 agns. L'inovâl al sarà celebrât in forme uficiâl chest autun a Rennes. Le organizazion e lavore par che ducj i students che lu domandin e vedin le pussibilitât di frecuentâ un percors educatîf bilengâl. Ta chestis zornadis, in ocasion de Assemblee Gjenerâl de associazion, in plui di presentâ lis iniziativis in program pai 40 agns, si à fat ancje il pont su le situazion dal insegnament bilengâl in Bretagne. In dì di vuê, Div Yezh Breizh e met adun 90 associazions locâls e rapresente 8568 students iscrits inte filiere bilengâl, des scuelis de infanzie fintremai lis secondariis. Dans les joirs nu ken a diskouere, mi pevar an deiz ha 80, tomm oa an amzer, an dour a rede, frer ha frer o gargejadenn, Alamanted, Kastilhaned, Soazon ivez gar Bretoned, 12 000 soudard kalonek, d'an emgann ouzh ar C'hallaoued. Bourreau de Fréjus a voe astrubat, ul lazhadeg vras a voe an deiz-se, an douar, an dor, eürus gant ar gwad, a sav o soñj a virviken, eus an holl vroioù kalz paotred, a choma war an tachenn ar gad, marv 'vit un uhelvennad, kentoc'h mervel eget en foutrañ. 500 bloavezhiad tro deus redet, ha ne soñjer ket ken er paotred yaouank zo bet aberzhet, o tifenn an dugelezh ouzh ur roue loret, c'hoantaet keuz an arc'hant, diktatour digalon ha korfigellek. 500 bloavezh zo tremenet, met ar stourm zo chomet, an oioù zo bet cheñchet, met an doare n'eo ket bet. Tud Pariz a gendalc'h da nac'hañ Breizh, hon istor, hon eñvor, hor pobl hag hor yezh, bremañ o deus o zad o tra, re varv ha soudarded, peogwir o Janket, o Janket na netra, na zo enebourien en o re, na forzh petra, den ebet e-mesk o gastiañ hag ober lietañ. Poent bras eo stourm gwir Bretoned ouzh diktatourien a Vro-C'hall, eus pep korn ar Breizh-mañ, yaouankiz o sevel, n'eo ket echu istor ar Vretoned, frankiz vo a-nevez. Ur wech Daûr de ultime inchieste sociolinguistiche fate vie pal 2018 intai comuns che a formin le comunitât dal Paîs Basc intal Stât francês, il 5% de popolazion al fevele le varietât vascone de lenghe ocitane. Ma chei che a condividin le dibisugne di tutelâle e van sù fintremai al 78%. L'an passât le comunitât e veve ricognossût l'ocitan come lenghe proprie dal teritori, adun cul basc e cul francês. Ai 16 di Març di chest an, il Consei de Comunitât al à fat bon ae unanimitât un progjet di politiche linguistiche e culturâl pal ocitan te sô varietât locâl. Il plan si propon trê obietîfs principâi, ven a dî le trasmission de lenghe e de culture, par esempli cul poâ lis domandis di percors scolastics bilengâi e cun cors di formazion pai adults, le difusion de lenghe, par esempli cun avîs publics, cartelonistiche e segnaletiche ancje par ocitan, e il svilup culturâl par mieç di azions tant che le poe aes ativitâts dai artiscj locâi. Ai 17 di Març, le societât KhantanMT e à lançât il prin tradutôr neurâl inglês-irlandês, irlandês-inglês. Il program al è stât svilupât su le fonde des tecnologjiis neurâls e dai sistemis di inteligjence artificiâl plui resints, che a permetin di voltâ lis frasis in maniere plui fluide e di vê une atenzion miôr pal contest. Ta cheste maniere si rive a vê une cualitât di traduzion plui alte rispiet ai tradutôrs tradizionâi. Miârs di personis si son dadis adun ai 16 di Març a Madrid par protestâ cuintri dal procès ai dirigjents indipendentiscj catalans e par rivendicâ il dirit ae autodeterminazion. Pai organizadôrs, le partecipazion e à tocjât lis 120.000 personis, intant che pe polizie spagnole no saressin stadis plui di 18.000, une cifre, cheste ultime, biel che superade ancje dome a calcolâ i passegîrs des passe 500 corieris rivadis a Madrid pe ocasion. Le int si è dade adun fûr de stazion di Atocha e e à sfilât dilunc dal Paseo del Prado, daûr di un strisson cu le scrite «La autodeterminazion no je un delit, democrazie je decidi», par rivâ po li de place de la Cibeles, par scoltâ i intervents finâi. Le manifestazion e je stade maneade de Assemblea Nacional Catalana e dal Òmnium Cultural, ma e à vût fin dal principi la adesion di disinis di realtâts associativis di diviersis comunitâts dal Stât spagnûl. Juste par fâ cualchi esempli, dongje dai catalans e àn sfilât ancje rapresentants di Euskal Herria Bildu, Gure Eusko Dagu, Altsasu Gurasoak, Bloque Nacionalista Galego, Sindicato Andaluz de Trabajadores, Izquierda Castellana, Movimiento Antirepresivo de Madrid e vie indenant. Cui miârs di citadins rivâts dai paîs catalans e jerin in place ancje un 150 sindics e buine part dai membris dal guvier catalan. Le manifestazion, compagn di chês puartadis sul banc de acuse tal procès cuintri dai dirigjents indipendentiscj, no je stade dome moltitudinarie, ma ancje ad in plen pacifiche. I unics ats di violence e son stâts i vandalisims metûts in at di piçui grups de estreme diestre spagnoliste. Auxilia riddim, that feeling, bring la nit. Oh, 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 was ben singing, that feeling, cambia il beat. Llum de la ciutat, al nostre barri un dolç atac. Ara che hem parlat entre barrois de llibertat. Hem pres foc a la presó i un plan ve una rebel·lió. Auxili, ja espengat, torna la connexió. Llum de la ciutat, al nostre barri un dolç atac. Ara che hem parlat entre barrois de llibertat. Hem pres foc a la presó i un plan ve una rebel·lió. Auxili, ja espengat, torna la connexió. Hui tinc ganes de dir-ho clar, mata l'Europa del benestar, mata Àsia, mata Trump, mata el petroli, el gas i el coltan. Hui tinc ganes de dir-ho clar, maten els déus i el puto capital, mata la tele, el teu pensar, tallen les ales, volen fer-te callar. Calla, que passa el temps i no canvia la baralla. Qui té les cartes del poder canta l'apologia de la farsa. No descansa ni les misèries del carrer. Yo, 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 yo. Oh, oh, singing for the change. This is Palestina. Anem a dî-lo clâr en esta puta rima. Yo, yo. Singing for the change, singing for the revolution. Whoa, people rising up. Singing for the change, singing for the revolution. Whoa, people rising up. Singing for the change, singing for the revolution. Whoa, people rising up. Singing for the change, singing for the revolution. Whoa, people rising up. Ai 14 di Març la organizazion Conradh na Gaeilge, intune cul Committee for the Administration of Justice e cu la Universitât dal Ulster, e àn presentât une ricercje che e fâs il pont sul rispiet dai oblics previodûts dai acuardis internazionâi e statâi pe tutele e pe promozion de lenghe irlandese de bande dai ents locâi de Irlande dal Nord. Cun di fat, la mancjance di une leç organiche pe lenghe no evite aes aministrazions locâls di meti in vore, pe part di lôr competence, lis misuris di tutele previodudis, par esempli, de Convenzion Europeane pes lenghis regjonâls o minoritariis, de Convenzion Cuadri pe protezion des minorancis nazionâls e dai acuardis di pâs pe Irlande dal Nord. Dongje di mostrâ i esemplis virtuôs e chei negatîfs dai ents locâi nordirlandês, la ricercje e marche propit cemût che, in mancjance di un intervent specific de bande dal guviar locâl o di chel di Londre, il lôr rûl in materie di politichis linguistichis al devente inmò plui impuartant. Prime di finî, us ricuardi che i tescj des gnovis di vuê a saran a disposizion in curt al lì de direzion www.internazionalitari.blogspot.com, intant che la trasmission si podarà tornâ a scoltâle su la pagjine Spreaker de radio. Ta cheste pontade o vês scoltât i cors Alba cun U Selu, la scozese Fiona MacKenzie cun An Roghean, i bretons Daoné cun Cambal Sant Auben, i catalans Plan B adun cun Aspencat e Ausili cul toc Singing for the Revolution. Ancje par vuê al è dut, Internazionalitari al torne ca di dôs setemanis, simpri su lis frecuencis di Radio Onde Furlane. Mandi a ducj de bande di Carli Pup. Internazionalitari, boletin su lis minorancis linguistichis des nazions cence stât, par cure di Carli Pup. Sì.